se bhuaim tá ionintach. Díobh se brian giléomh na nuíochta as America don séola fichiad mí beltainne 2016 tá deacrochtaí nuathafata againn agus dá réir sin caithimé an taifid dionne webcamera.io sagam cabal.io agus na taifid chursús go dí Google rud nach bhfuil na gíre dionne bearla mid a chursús go YouTube beidir go féidir mid a chursús go YouTube go fáil feice muid cibé tá rinne an start ag cáinniú Hillary Clinton margheall a bhreastalí riomhphost bhí si gúsáid deir an cigire an táird cigire gur háraí úsáid gur háraí úsáid Hillary Clinton an reastalí rialachaí sonraíocha agus sophisticúla caiimir a dhécail duine mé ámi cinn teile cibé mar a deirim cháin sé í lochta sé í ag rá nóir cheart úsáid éisiach a bheitheice don freastalí agus dá lorgóch sí cad é dhéanana ní bhuíoch sin cad sin scéal dearóil a Appalachia tá túrastal i gceantar Appalachia ag titim hit sé tríoch fangéad idir seo é an túrastal arbheánach ní is agam ceir bheith an meán an bhfuil an arbheán níos lú nó níos éirite ná an meán ní is agam agus ar nó tá na figurí seo de réir chuigearta dá bhfuilsciú ach sé is léir go bhfuil Appalachia in drochaí bhí mé caint fa YouTube tá siad tréis an cóireadan bhlogála scris agus fágan sin nach féitileom na taifid a chursús go ddéireach mar rinne mé níl mé géad a bheith ús lódáileach níl is agam an bhfuil éon dar a rá agam tá Peter Thiel co-bhunaíocht PayPal I bhíoch le gáchar nachtaíú é mar éireach Sivigilín gáchar rint bliantó hin agus bhí níomh sanneoil ag Peter Thiel ó hinna lé bhí an fuaimhí aige don chomhlacht chomór sin gur thug sé muoinú
the Hulk Hogan cos dlí a hógáil inai an tívidlín agus is cosúil go mai gáchar ag fógurt féideachta Sarawad. Tá Barack Obama in Hiroshima. Tá chathair sin suaite le 61 bhliain agus chus níor chuir uachtarán Mheiriceá bith ó bhuamáilú an chathair sin. Ach seo é Barack Obama tuairt cuairte tá an tóstal Obama de réir chéile gaiire níos díomheasúla I dtaobh gnáthsmaoin teoireacht Washington. Pictiúí trúbhéalacha arís as an meánmhair áit a bhfuil saothí gompú béal futhab go fóil agus sa chás seo bhí 500 ar an máid seo nóir cheart níos mó ná 5 ná 10 a bheith ar bhord agus sábháilú 500 fuair 7 bás sé an trúbhéalach. Más giúdach é Bernie Sanders níl é an mhórghráig de Israel agus níl is gom cadiad na ceapacháin seo ach Cornel West agus James Zogby a sé iad cheap Bernie Sanders an bheirt seo the chuiste dréachtathe chláraíbre an 40 iad agus is chosúil go bhfuil siad san bhreasásta an éirinne rá faoi Israel nuair nach bhfuil daoine eile go bhfuil Israel is seilimh an bhruach hir go bradach agus go bhfuil dearcha leataíomhach ag go bártaí déanlach I le Israel. Is dócha marialar in méid giúdach America bhfuil dearcha lár chleite Jacob agus bhfuil an pártaí déanlach I gléthúnas orb do bhótaí agus airgid. An Taliban bhí muid a caint faoi Wású an cheannaire le déanaí san níhe sa Pakistan áit rá sé tar éis an teoir nach Rosáile ón Iráin. Tá an eagraíocht tá ceannarc tar éis é féin a chaitheamh tíbhír duine seo Mawlawi Haibatullah a Khunzal da ní sagam áiriméis sin I gceart. Is cumádach é a chuig go dtí agus leanaí 6 a roi in náit mó rinne a Waraíú an teachtain seo caite.
Tá scairdeitleán Vericá gonsaí an Stát Islamach in áitsannaí in saomhannaí ála agus in saomhannaí eile a bhfuil airgid ar fáil. Bhí mé ag lorug téarma níos túisce agus ní bhfuair mé de hardliner duine díon. Tá Avigdor Lieberman animnithe mar ara cosanta Israel. Is marige is seo idir phríomhpháirtithe an rialtas agus an ceann beag ina bhfuil Avigdor Lieberman. Agus méadaíonn sé an chomhrialtas atá in Israel faoi láthair ach ní bhéadaíonn sé síocháin scoiltéir amachchas amach go sé Lieberman. Na mílísí dhíine óga a rugú idir 98 agus 2000. Tá chomhlachtaí imreid ar bís chun na daoine seo amsú fochanne techt isteach ach isteach rí de amsú má tá siad ar nidilín tá siad cleachtaí ar féin olú agus isteach iad de amsú dá réir. Níl is agam ó sé má híonn tú thar lear tá telefón agus gléasannaí digiteacha éigeantach nó ar a leid riachtanach agus tá altan seo a thugann le fios conasaí de thuirt leat as America ach bheaganín automála nó tincéireachta a dhéanana leo. Bitcoin is airgidre nua Bitcoin airgidre fíorach is cosúil agus dear inéistúirí Bitcoin gur cháil siad $2.4 trilliún trilliún bhaidéad nuair a hit málartán luach $500 million. Was siad féhach ní an targad an riamh ní bank é Bitcoin ach cibé tá FG as éon stát déag ag tuairt dúchláin Réimish Obama díobh ceart daltaí scoile trascínéas. Áil simúil faoi Alzheimer's tá ag tuairt le fios gur féidir le ináthathe éiríonn níos coitianta agus daoine dul inis phríghníomhú a chothú san inchin phríghníomh fíochmhara ágan sminigar san inchin agus a chuireann tús le Alzheimer's dá réir agus beidir sin ní ra sagam mar mé tarseach go dtí gur thosa mé tafaidú. Tá Mount Sinai bheith Israel le dúnú rud a chur an iontas orm híl mé go raibh an áite chur ar muoile airgid ach deir sin seo fiúmátá sé le dúna go mbeidh rud ag teacht ina áit.
leabhar dar bhanim before the fall. Chuireann se seo an léabhar faoi ghriacht nó faoi dheasa dar leis an léirmheastóireann seo. Mistéir atá ann le acmhainn tragéide agus coronaidean sco arís dar le Janet Maslin. Agus sin níiad na scéalta go léir a chomháil go bhfuil gnéalt faoi na Hamptons náit is fearr le iche sipadóireacht fánacht agus ceiliúra agus dómach an tairgid agam bhein héanam mohann sin freisin. Mór le lucht na Hamptons. So sin feicimid inis an breoí an taifid seo agus an fiúleannacht a rá leis an mól taifid seo. So slán tamil